Selum hurien na nolonga di bagasan Jesus Kristus, di bagasan hai pason do las ni roha do pehita, bui pajupang di bagasan partikyanon. Alani hurien ni Tuhan, adorang sampai pasahat hata ni debata, nagabi ujahan manang gabi jamita di bagasan mingguta dia pala partikyanon. Jumulu hamidokko moliate tuhita salhutna nang subscribe video namion jala tuak kadamang dainang pinarsangapan molodang subscribe video dope harap rohanami sa totong di subscribe asa unang gabi hatinggala kita di saluhut hata ni debata na ipasahat marhite-hite video di bagasan ari-ari na mangihut. Hata ni debata nagabe jamita di bagasan mingguta dia pala partikyanon dia nek mai sian buku di si Musa na patuluhon bidu 25 ayat sada sahat tua ayat 10 manang tolu Musa 25 sada sahat tu 10 tolu sono mahatan di debata tapai tiukma di bagasan rohat tabi dungiro mahatan di Jehova tu si Musa di dolok Sinai songonon pabuama tu halak Israel jala dohonomu matu nasida yadung masuk kamu tu tano silihonok kutu hamu ikon patulomuna do tanoi marparadianan sabat di Jehova ikon 6 tahun lilingna sebelum muna ladang muna jana 6 tahun lilingna payason muna rating nihau anggurmu do papungon aka parbuena alai anggo di tahun papituhon ikon marparadianan sabat do tanoi ima sabat di Jehova dan jadi seburungmu di siladangmu manang pesommu rating nihau anggurmu alai anggo sagap na tubuh dung salpu gotilon dan jadi gotilonmu aka parbue nihau anggurmu naso pinayasmu ipe dan jadi tapommu ala tahun paradianan sabat di tanoi doi yang gugugu di tanoi di tahun paradianan sabati ikun gabi sipanganon dihamu diho tahe dok dinaposom bawa doh parupuan dok dihalak gajanmu dok didongammu sajabu nang dihalak dagang na mangisua di labumi di pinahanmu doh di binatang na ditanomu sadok gugu ni tanoi tahe ikun gabe si panganon dungi bilangomu ma diho 7 tahun paradianan sabat ima 7 hali 7 tahun asa saleleng dina 7 tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun torokna ikon makuling ma bahenomu suara ni sarune titing di bulan si paha 7 diar 10 ikon diari perdingganan tahe makuling bahenomu suara ni sarune titing di sadok tanomunai ikon perbadia muna do tahun pa50hon jala titikona muna haluan di tanoi tu salhut halak pangisina ikon gabe tahun parolopo-lopo doi dihamu jala ikon mulak hamu ganup tu partalianna mulak uhut ganup tu donganna hian tahun parolopo-lopo do tahe dihamu tahun pa50honi dan jadi hamu manabur di si jala dan jadi hamu manggotil segakna jala yang jadi tapomuna parbue ni anggur naso pinaiya si ratingna ay tahun parolopo-lopo doi ikon badia doi dihamu ikon panganom muna di si gogo niladang na tubuh goti ya di tahun parolopo-lopo ni ikon mulak tuganuk partalianan na hian ido sahana dihamu
damang dainang na hinalongan di bagasan Jesus Kristus totu anggo ima di bahin sada aturan na baru tujol ma naso makarikot ton ruhu ni aturan pasti maul do diulah. Makana jol mamadokon akan naso naturut tu aturan, ada aturan untuk dilanggar. Tapi sasitong na daw aturan dibahen asalam denggad do ngulu di saluk jolma asa lebih terarah, asa lebih teratur jala gabe lamar si botoan dia do si ulonoton dia naso si ulonoton damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus dung ditogu debata bangso Israel haluar sian tano Mesir ditiki na diperhorsiat dope nasida ima di sekitar dolok Sinai ditopot debatama ima si Musa dijo debatama si Musa ro tuapuanna marcerita jala pasahaton akka ruhu ni aturan nanay ulahonoton ni bangso Israel dung sah nasida ima tuinganan nang diparade debata tano Kanaan. Basa pola dipasah debata salhut akka aturanot tunasida tujuanna asalam takas do diboto akka bangso humaliang na dong ima di tano Kanaan. Ia bangso Israeli sada bangso na pinili ni debata, sada bangso na ditugu-tugu ni debata, sada bangso na pataridahon akka holong ni roha jal harajaon ni debata. Jadi asatung marasing situtudo bangsoi sianaka bangso na asing ido ubahin na dibahin debata akka ruhu ni aturan di bagasan parngulur dinasida. Masa gudang do aturan manang patik na pinasah ni debata tu bangsoi dada holan patik na sapului alai akka patik soal na marumah tangga pe akka patik soal na mangula siulaon totong do dipasahat debata di bagasan pertikienon dua uhum manang dua aturan na binahin ni debata na naik ulahonon ni bangsoi adorang sosak na sida tutano Kanaan. Di doko debatado molo dung sah na sida tutano Kanaan tutano na dipasu-pasu debata nagok situak nagok susu do situak niloba asa marhite-hite pamasu-masun ni debata gabilam dinggemma nang parnguluot ni bangsoy gabi marasing situtuma bangsoy adorang sosahat bangsoy tutano Kanaan sasitong na bangsoyan dang diboto na sida soal na mangula alana po di na sida si Abraham si Ishak nang si Jacob talumobi ma ditiki di si Jacob do nagabe sah bangsoy tu Mesir nagabe tertaban na sida di saan parnguluan di si Jacob dada pangula alai si Jacob sasitong na do akapoparan na adong di hati hai gabe ima pengembala domba do alai dung masuk na sida tutano Kanaan adong maima perbedaan na paling signifikan di bagasan parngulon na sida
ima gabe pangulama na sida musenang doa kaparmahan ima di tano Kanaan. Di batama aturan na perjolo di bagasan na mangula siulaw na sida di bagasan ima mangula akka tano di batama aturani ikon mangula manasida anongan ima holang 6 tahun. Jadi di etong ma mulai siya nabukas na sida siya nasah na sida ima di tano Kanaan. Di etong ma tahun pertama. Jadi ikon mangula manasida selama 6 tahun dengan jala une. Alai di tahun papituhon ikon maradiana donasida dang benasida majama siulaon manang dang benasida mangula siulaon. Alai gabe tahun paradianan manang tahun sahabat doi pakyo dinasida mamuji-muji pasangapon debata. Diaturan na paduahon di ayat 8 satu ayat 10 tolu takas do disa didoko musenang soal tahun parulupo dung diulahon na sida 7 hali 7 tahun mangula siulaon jala 7 hali nasida martaun sabat alai anggotaon pa-50hon gabe tahun para sirohaan manang tahun parulupo doi baheno dinasida pasangapon jala mamuji debata. Damang dainang nahinanglonga di bagasan Yesus Kristus nagabe suku-suku na ubalga dihita di bagasan partikyanon. Buhado tutu bahenota neng mangulahon songonaka aturan na pinasah ni debata tu bangso Israel. Manang buhado hala Israel mangulahon siulahon na di hati ay. Damang dainang nahinalonga di bagasan Yesus Kristus marhite-hite hata ni debata di bagasan partikyanon adong piga-piga nanang dohonon ni debata buasa pola ikosongoni bainon ni bangsoi ima diinganan na baru na perjulu marhite-hite na ono hala Israel mangulahon sa ruhut nang dipinasah ni debata naing takasma boto on ni bangsoi do bangso na asing ia debata mangurupi jala manugu-nugu bangsoi. Lapatan na songo dia nampe nasida holang mangula di bagasa 6 tahun alai di tau papitu hokalaki maradianan dang mangula siulaon dang gabe imahatura paron nasida nang pinamangula di bagasa 1 tahun. Alai di dokod debatado naikon pasu-pasun ni debatado na sida molo bangso na asing sa mangula do toto tang diboto na sida maradiana alay dang gabe ima hatura paro bangso Israel di sineng madokos songo dia debata totong mangaramoti bangsoi di bagasan parngulon na songo dia debata patudun akahwasona songo dia debata majagahon salut akka natinoppa ni debata. Marhite-hite hata ni debata di bagasan partikyanon takasdo nanggo sagak na dihauma pe anggo di ari na papituhoni manang di taon na papituhoni tung naso jadi do buato dinasida. Damang dainang napaduahon nanang dohonon ni debata marhite-hite hala Israel tuaka humalyang na bangso humalyang na nanang dohonon ni debata diaka aturani asa diboto bangso na asing songo dia do bangko Israel na betul-betul berbeda di bagasan saluhutna dakko lang di bagasan pangalaho di bagasan cara na mangulap pe
na memperlakukan akka suasana pe dok lana asing ikon betul-betul do nasida berbeda. Alai di Batama musenang marhite-hite trupuk jamita di bagasan partikenon adong dosa sitong na marasikian ima di tahun pa-50. Parasingna dakkolang ima bangsoiso mangula siulao. Alai takas do didokkon ima di tahun parolop-oloponi sudenang akka tano isarana anggo au manggadehon tanokku tuda asing gabe mula bemu senang diau manang ditikina digadiho kalak tanona tuau gabe mula doimu senang tuhalak ima namanggadehoni sosongoni sudina lapatan na tahun parasiana doi di bata tahun parulupulupun dak kulang bangso na marulupulup akka hatuban na adong bedina side kumarulupulup akka pinahan akka ima binatang akka lubu na sa luhut na adong diwasan na side kumarulupulup iko bayanon na sida do tahun pa-50 ni tahun ulupulup nagabi sa do suku-suku do buhado benon ima bayan tahun ulupulup ang pula mars tahun na sida nanayang dohonon ni debata hadisi danggabe pusa-pusa dinasida pe aka julma alai marhite-hite nasida ma marhite-hite bangso ima diboto saluhut aka bangso na asing ma bahwa bangso Israel marasing jala marhite-hite bangso Israel ma bui buka aka pamikirion danggabe hatuban nagabe hatuban alai anggop tahun pa-50 ni isarana adong hatuban na sonaolo mulak gabe ima Jermana merdeka sa totong doi bana rapat doho tima tuan na dang masalah tong. Artinya apa? Artinya ketika tahun Yobel, tahun ke-50, tahun sukacita Tuhan berikan, maka setiap orang harus bersukacita. Maka utang piutang dianggap lunas, bukan dibayar lunas, tapi dianggap lunas, tidak dituntut lagi. Maka ketika ada budak ini menjadi orang merdeka. Kecuali ketika dia mau mengatakan dirinya akan tetap menjadi budak, tidak masalah. Tetapi pada tahun ke-50, pada tahun Sabat, pada tahun Yobel, maka budak ini dinyatakan sebenarnya sudah menjadi orang yang dimerdekakan. Songoni nang aka tahan lo kena asing. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Bohado ima ipolanon di bagasan pergulota. Di bagasan partikenon takas do ujahan nasa hitay dokon jojo paturehon nasa tinopani di bata. Jojo paturehon nasa tinopani di bata. Isido narijo di bata lau paturehon akan natinopanay. Na pasti hita halak na porsiya. Suku-suku na mangihut na ikon ima sirimang-rimang akta. Buhado hita. Dia Kristeno na perpudion mangulahon salut akka to na pinasa ni debata. Ikon pola dope bahenota ima tahun Sabat manang tahun parulok-ulopon. So dia do ima makanguluhono di bagasan parnota. Damang dainang nahinolonga di bagasan Yesus Kristus marasing do hita siyan bangso Israel. Anggo bangso Israel memang ikut ulano dinasida doon asa pataridahon ima nasida bangso ni dibata. Ale anggo hita tong do ikut dahulonot tao. Ale dang songon ima nasomal pe nasongon natar suratobe. Alai ikut boto otta do mangalion akka partikian memuji pasangap por debata. Lapatan na dakko lang tahun Sabat bahinota ima memuji debata. Dakko lang tahun Yobel. Alai ganuptiki
Iku bainot tado memuji-muji jala pasang apa debata. Apatana songo dia, kalau orang Israel ditentukan ada waktu tertentu bagi mereka secara khusus untuk memuji Tuhan. Kalau kita tidak lagi, ketika Kristus sudah menebus kita, sudah membebaskan kita dari keberdosaan kita, maka tahun Yobel ini tidak perlu lagi kita lakukan. Karena pada dasarnya kedatangan Kristus ke dunia ini membebaskan kita, maka segala ketentuan, segala aturan yang dahulunya kaku menjadi fleksibel. Artinya seperti apa? Yang dahulunya orang Israel terbentur oleh karena aturan-aturan tertentu, maka mereka melakukannya. Kalau kita tidak lagi. Karena setiap saat Yesus katakan, maka tujuan orang percaya itu adalah untuk saluran berkat, untuk memberitakan kerajaan Allah. Tahun Yobel yang dikhususkan bagi orang Israel, dalam tahun ke-50 mereka harus memberitakan bagaimana pemeliharaan Allah dalam hidup mereka. Tetapi kita tidak lagi demikian. Setiap saat kita harus memberitakan bagaimana pemeliharaan Allah. Tujuan Kristus datang ke dunia ini untuk membebaskan kita. Maka selaku kita sudah dibebaskan oleh Kristus di dalam darahnya, kita juga harus membebaskan orang lain. Menjadi pertanyaan Bapak Ibu jemaat Tuhan. Darulamu na dua manginang. Anggo pola gudang utang di dongamu na tuhamuna. Anggo pola hitana marutang iba isarana tudongatta. Lasid doro hatta budu ima taulau. Songoni mana pangiduatta. Marutak kita. Dung pituta marutak kita. Lose utang ta. Songdi do maksudna. Daw. Darulamu na doi. Anggo ima songoni, anggo pola ima jol mamarutang tuhamuna. Tordoko kamu na ang asay be utang munay nang tarulat tay. Alay, di bagasan partodion na mangulu, ikuboy do masalut na ulot na tay. Jojo paturew nasa tinokpan ni debata. Na perjulo sa hali, marhite-hite hata ni debata di bagasan partikyanon, nagabi ipola na tuhita. Na perjulo sa hali, ikubotot tado, songo dia dibata ng mga ramoti parngulot. Bagaimana Allah memelihara kehidupan kita. Maka kita harus menyadari itu. Allah memelihara kita. Allah mencukupkan kita dari segala sesuatunya. Jika orang Israel dikatakan mereka bekerja selama 6 tahun dan tahun ke-7 pun mereka menikmati karena Tuhan cukupkan, maka kita juga demikian. Tuhan akan mencukupkan segala sesuatunya bagi kita. Maka yang dimasukkan pada saat ini dalam kebenaran firman Tuhan, dalam khotbah kita saat ini mau dikatakan kepada kita, maka ketika ada hari Tuhan, ketika sudah ditentukan untuk hari Minggu dan lain sebagainya, pergunakan itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Karena apa? Bukan karena pekerjaanmu sehari maka engkau harus mendapatkan kekayaan. Alina maradi ho gabi makini mamarpugo so di bagasan panglom. Dada, songo ni maksud ni dibata. Tuhan dibata mangaramoti bangsa Israel. Jale ko baino nasida kapartiken nasida ima mamuji-muji jala pasang apa debata. Na paduahon ima songo dia do mangulahon ima taon parluk uluponon di bagasa nguluta. Songo nahamidokon na kaningan Kristus sudah datang ke dunia ini untuk membebaskan kita. Kristus datang tidak hanya sebatas membuat mata orang yang buta menjadi melihat, membuat orang yang lumpuh menjadi berjalan, membuat orang yang pendarahan menjadi sembuh, tetapi lebih daripada itu. Yesus memberikan pembebasan kepada kita, yaitu dari keberdosaan. Maka bagi songo dia do jojo patur yang nasa natinokpan ni dibata. Marhite-hite hatan ni dibata di bagasan partikyano. Ingok ma di bagasan tikyon. Hita do surat ni dibata na tarida. Tapatan na songo dia marhite-hite hita jolma, marhite-hite hita akan jolma na porsia, ikon gabi panugunugu do hita tudong atta. Dan gabi ima jolo tapaima ari-ari tertentu. Ketika ada kawanmu di dalam kelemahannya, di dalam kegelisahannya, di dalam persoalannya, maka engkau hadir di sana baginya. Jangan tunggu hari besok untuk melakukan segala sesuatu, terutama untuk melakukan yang baik. Tetapi setiap saat, sebagaimana Kristus sudah menebus kita, maka setiap saat harus kita pertunjukkan bagaimana penebusan Kristus dalam kehidupan kita.
Yang berikut sungguh dia do ima bahenota di tahun mangulaon jojo paturia nasa na tinokpa ni debata. Anggo debata madokon na kaningan di tiki tahun parulupo-lupo ni iko palu dinasida do sarune buah-buah asa martiting nasida asa sude luhu jolma pasohon akka ulauna jala maria-ria jala paratong akka barita na uli ala hita nang pola perlu behita martitim atau mabay buah-buah molo na nang mangulahon akka nadinggat kita nang pola perlu ala natakas diro ko Tuhan Yesus Kristus nasa nadilihot tangamu siamu unang diboto tangamu siya birang dapatan na sungod dia ditikihita di jow nang paturehon nasa natinoppa ni dibata so tung adong akka ulaw na dinggan na taulaw tudong at tata pabuah-buah maka na adok kalak na bisuk madokon segala perbuatanmu yang baik yang kamu lakukan kepada orang lain jangan pernah ingat tetapi segala perbuatan yang baik yang dilakukan orang lain kepadamu maka ingatlah itu supaya apa? Supaya engkau mau melakukan yang baik juga kepada orang lain. Sekali lagi, segala yang kamu lakukan hal yang baik kepada orang lain jangan pernah ingat. Tetapi segala yang baik yang dilakukan orang lain kepadamu ingatlah itu supaya kamu mau melakukan yang baik juga kepada orang lain. Nah perpudion atani Tuhanon di jow dohita tutu asa paturehon nasa natinoppa ni dibata pajuwon di debatahon paturehon nasa natinoppa ni dibata berarti iko boto ottado mamake ngulutta manugu-nugu salut akadongata saulat nai dang behita mangulahon tahun nyobel pai mahol 50 tahun baru mangulahon akan adinggan baru marulupuluk alai mulai ditikion ikon gay marulupuluk do dongata bahenota marhite-hite aha marhite-hite na olo hita mangurupi nasida marhite-hite aha marhite-hite na olo hita manugu-nugu nasida marhite-hite aha marhite-hite na olo hita madahoni salut akka setahun di nasida tahun Sabat diberikan untuk orang Israel menunjukkan bagaimana penyertaan Tuhan bagaimana mereka mempertunjukkan bahwa mereka adalah umat pilihan Tuhan. Tahun Sabat diberikan juga kepada kita. Bukan seperti pemberian kepada orang Israel. Tetapi berbeda. Tahun itu diberikan di dalam Yesus Kristus. Maka firman ini mau mengatakan, ingatlah untuk mengingat segala perbuatan baik Tuhan ke dalam kehidupanmu. Ingatlah bahwa bahwa kita adalah terpanggil untuk perpanjangan tangan Tuhan memperbaiki segala ciptaan yang ada. Memperbaiki segala ciptaan yang ada berarti kita harus bisa menjadi pembebas bagi orang lain. Bagi orang yang termarginalkan, bagi orang yang dikucilkan, bagi orang yang tidak menerima keadilan. Kristus sudah memberikan semuanya itu kepada kita. Maka kita juga terpanggil untuk melakukan hal yang baik sebagaimana yang Yesus Kristus yang sudah melakukan yang baik kepada kita. Kita berbuat baik karena Kristus sudah terlebih dahulu berbuat baik kepada kita. Salam, Tuhan Yesus mamadongani, jala mangaliw gugu tuhita, mangulaun salut akalo moni roha ni dibata. Amin. Horas ma di kita salut.